Dus. Ini lur, besar ini lur. Wah, tuh kekuatannya lur. Betapa kerasnya itu. Nggak mau naik. Pegang Aceng. Mantap. Mantap. Nggak mau. Tariannya Kang Aceng. Hah? Perlu bantuan Ki. Susah ini. Kalau nggak dibongkar ini berbahaya ini. Lepas ini. Sampai dibongkar lur. Strike lur. Mudah-mudahan kena ya. Lepas. Lepas Mas Aceng. Aduh, umpannya habis Mas Aceng. Masih. Wah, lepas. Kita coba lagi. Makan lagi guys. Makan terus. Berhenti. Super guys. Besar ini guys. Besar guys. Babon. Babon super. Babon. Aku mau lewat susah ini. Babon. Babon, pertolongan. Tak tulung ya. Pertolongan. Babon. Oke. Mantap. Mantap. Ini ya 3 on lah ini. Masuk karung ya. Oke. Daripada lepas. Jadi apa? Betul. Ceplok nang. Tolong. Itu darah nang. Sarungnya. Aman. Setelah ketiga. Pak Tung loncat demi menolong Kang Aceng. Oke lur, ini ada penampakan erong gua Alias lubang ini 1 di mana? 2 kena ora? ono ora kowe 3 di mana? ono Pak Dewi. Wah, Strek ini koyoknya enak Pak Dewi. Enak pergerakan lur. lambat. Lobet Kenceng. pancingnya Pak Tung untuk pergerakan. Capek lur. Cabean lur. Lumayan.
dia loncat. Hati-hati Ucul. Hop, woi. Lo. Oh, cabenya lepas, Lur. Lo. Capek-capean. Oh. Woi. Karungnya jebol-jebol. Wah, kacau karungnya. Berbahaya karungnya ini. Karungnya gede, Lur. Karung Tapi yang ini gini. Oh. apa? Ele. Karung kacau ini. Ele. Ganti. Sedih. Berbahaya karungnya ini. Mana? Oke. Kang Aceh oleh rong. Piye responnya Kang Aceh? Responnya makan nih. Responnya makan nih. Ini gula-gulanya ini sip nih. Waduh. Itu simpannya. Ini habis. Kita simpanin lagi ya. Rasik, geng. Geng lur. Rongnya sampai ke rongnya boyo. Cek boyo dulu. Tidak ada respon. Makan lagi deh. Siap. Hari aneh. Wah, Waduh. capek. Capek. Rongnya kayak rongnya boyo. Di sini cilik. Gak sesuai. Tak sesuai. Gak sesuai. Loh. Bulat. Bulat pancing itu piye. Iki kareng dhisik oleh gawedhe lho nek iki. Karungnya kebrang. Cabe-cabean. Oke, mantap. Mantap. Oke, menemukan lubang. Pas ternyata deh. Lepas. Pas dulur. Makan lagi dulu. Aduh, lepas lagi. Oh, hebat belutnya ini. Wah. Jago makan. Sekolah. Dua ekor habis. Coba lagi. Narik tarikannya lur.
Kok mandek? Terus. Ini lur, besar ini lur. Wah. Wah. Wah, tuh kekuatannya lur. Betapa kerasnya itu. Nggak mau naik. Pegang Aceng. Mantap. Mantap. Nggak mau. Tarik Kang Aceng. Hah? Perlu bantuan piye? Susah ini. Kalau nggak dibongkar ini berbahaya ini. Lepas ini. Sampai dibongkar lur. Mau naik dia. Wah. Waduh. Jong. Tarian mantap Cabe-cabean. Tariannya tapi kayak apa no, Kang Aceng tariannya? Tariannya mantap. Tertipu. Tariannya luar biasa lur. Ditarik, terangkat, jegur. Kayak Mas Kentung oleh cabe-cabean. Oke. Untuk cabe-cabean ini digedekan di penangkaran di rumah ya. Iya ada. Terima kasih telah menonton, semoga terhibur, dan nantikan video kami selanjutnya. Jangan lupa like, subscribe, share, dan komen ya. Terima kasih, sampai jumpa.